Sõbrad, teiega on hea, aga saade samme seab üks oluline asi lisaks voltimisele, mida reisil oskama peab, on laulmine. Yes. Ma sooviks nüüd kuulatagi teie reisulaule. Reisulaul. Iga mängija palun esitage mulle üks laul. Palun mängija number üks. Nüüd ma saan lõpuks ometi särata. Kõik võivad kaasa laulta. Karbi, pardi, mina. Nimi on mul kena. Viitle kurde ma ei lisa. Kuigi maks on mitu tuhat, sest et teegri keiste kohal kurru, kurru maal on mu isa. Ei see kõik te uhkeks karbit, meie karbit, kes on karbis, kelle nõrkuseks on geni, väiksed konnad, väiksed geni, väiksed konnad. Kui ma enne olin su mõttes juba maha kannud, siis nüüd ma taban sinus, kuigi sa oled naiste rahvas, isegi mingisugust sisu. Nii et ma olen praegu kahe vahel. Kuule, ma olen siin terve saate võrkutanud. Ilma sinutama siit ära ei lähe. Miau! Nii et võta või jäta. Ära mõtlegi puikelda. Nii, kes on järgmine? Järgmisena palun lauluga mängija number 3. Sina. Aha. Ja, ja. No, no, rännu laul, no. Kõik ei saa võibolla selles järgnevas loos ära rääkida, aga meenub üks kena suvepäev Lümanda lükkeplats järjest, no kus mitte muffigi ei toimunud ja järskuna pane eest, keset platsi tunnistan ausalt minu üks lemmik linnaif. Liikus minu poole nagu kenas filmis, songs lehvis nagu reklaamis ja võttis üles sellise kena viisi, et pidin pildi päris kotti põnema. Aga seda see abruka vals teebki. Tule saarele sa, tule saarele sa, kas sulu või seda või saua. Tule saarele sa, no tule saarele sa, üle lainete pärale jõua. Aitäh! Aitäh, oma moodi hingestatud, aga nüüd number 2, palun. Moodi. Mina, tere! Mina, ma tean. Üks rännu laul, mis meil suguvõsa kokkutulekul alati lauldas ja ma loen seda. Ma rändamas nüüd tulen, mul on käidud maine tee. Üht kõrget kutset kuulen, mis hüüab rahule. Sest reisi keppi jätan, lasse jääb puhkama. Ma vaikselt sinna ruttan, kus on viimne kodumaa. Rännumees! Rännumees! Olen muretu ja võimas! Rännumees! Kõige ees alati! Yeah! Olen rännumees! Nii, aga nüüd on jäänud meil kuulata veel üks laul ja seda ühte laulu me kuuleme jälle pärast väikest menopausi. No minu laul on muidugi kahtlemata kõige meeldivama rütmiga ja samas toob ta esile sellise rännumehe hingeelu ja valu selles täies alastuses. Suur Makri saarel ma südame kaotsin, nüüd enam rahu ma leida ei saa. Seal istumas leidsin, kohe tundsin, et armunud ma. Kui talle sügavad silmisse vaatsin ja nende särast siis joobusin ma. Kui temaga maha merele läksin, meile tundus sel siis kui paradiis. Ja Itaalia taevas sina, ja Itaalia taeva mina. Küsisin talt, tahad sina, nüüd vaid kuuluda minu.
siis kui kättemalt suudlesin ma, siis nägin sõrmest all laulatus sõrmust, igavest vist nüüd adjöö pakri saab. Kaups. No kulla sõber, sa muidu tead, et see laul räägib Kaprisaarest. No potato potato. See laul seal rääkis Pakrisaarest, jah, sest Kaprisaarel ei ole mul au olnud käia. Laulan sellest, mida ma tunnen. Okei, aga nüüd on aeg otsus teha ja sa ei pruugi jääda ainult mängijate piiresse oma valikuga. Kallis reisimees.